Nah, balik. Buka tak ya tu? Ah, aku elok sana. Kira buka tak? Buka lah. Tuh, tuh, tuh. Ngaco. Ngaco. Gila kan. Aman malam cuma tutup ya. Ini ya. Ada wong jaga bos kayaknya. Ada. Ada lah masih. Wong jaga malam ada? Ada juga. Dok, ngomongin-ngomongin dok, usah jaga malam, siang dewek lagi. Aja. Benar juga. Siang. Iya kan? Iya, betul jadi nak malam nak. Siang dewek. Itu, oh, Singapura. Bensin Singapura kan itu. Tahu lah. Sejam. Oh, ngantuk sembako. Sejam mau nanam. Ngomong ya, isi pertama tu. Tahu tu. Kamunya. Ada anak anik soalnya duduk aja. Sampai duduk eh. Ada pohon eh. Baik, nyampak. Ambil uang, boy. Kacau.